Það nú best til lítið létu þetta lítið út fyrir að vera bara svona frekar auðvelt í dag. Já, þetta var bara það var nálega bara mjög auðvelt, alveg rétt sér og það nú alltaf yfirleitt þannig þegar hérna allir eru á tónum og eru að gera þetta almennilega og þá bara gekk allt saman upp og þeir eru aftur nú sannlega mjög lélegan leik. Við spurðum okkur á bekknum hvernig við fórum að tapa fyrir þeim hana úti. En þeir eru greinilega annað lið á útivelli heldur en á heimavelli og hérna þetta var bara við sigldum þessu bara örugglega heim og náðum mestu sætinu og það bara mjög ánægilegt. Og það mátti svona sjá að búin að tala um það fyrir leikinn hvað mögulega getur dugað til þess að fara á EM. Þið voru ekkert að balli? Nei, nú ekkert að balli. Við sáum bara strákana hérna á föstudaginn fótboltaliði spila frábærlega og maður sér þá hérna vera performa koma okkur óvart trekk í trekk og hérna og það veitir okkur bara innblástur og hérna og það auðveldur okkur kannski að gíra okkur inn í þetta því við erum vanir að vera bara vinnandi og vera farandi á allt saman og það sér maður hvernig þetta svona þeir eru svona eins og við vorum hérna fyrir nokkrum ára síðan og þetta svona veikum að næðis og hérna þetta hefur allt áhrif og bara vinna saman fótbolti, handbolti, körfubolti, allar íþróttir og það að mikilvægast að í svona Aron Kristjansson hefur talað svolítið að þessi breytt hugafari landsliðinu að hvaða leiti er hægt að tala að hugafari sé breytt? Já, ég meina við bara erum allir að dýtt hvort að hugafæri sé endilega breytt sko en hérna, ég vil nú meina að við séum eiginlega alltaf hérna full einbyttir og ákveðnir að standa okkur í verkefnunum stundum bara hefur þetta ekki fallið og það auðvelt að þegar maður byrjar að hérna að sökka aðeins þá sökkum maður hratt og hérna, það sýndi okkur sig Katar sko en núna er komin aðeins mér stöðuleiki og maður er kannski búin að vinna í sínum málum og það er kannski hugafærsbreytingin sem menn hafa alltaf ætlaði að gera sér bestu. Rétt í lokin, mér skilst að efsta sæti í riðlinum tryggja okkur einhverja þægilegri styrkleikaröðun fyrir riðla dráttinn á EM. Við getum bara stefnt að gera góða hluti þar. Já, já, nú bara komið sumarfrið hjá mér og ég ætla ekki svona pæla í hvað er að fara að kýra þetta í 6 mánuði þannig að þið getið spekulaður á það en ég bara farið í sumarfrið. Hvað gerir sumar? Það bara slaka og væfa. Gleðilegt, takk.